Kalu aman, kalu dak? Nah, pertamo ngawali remix ni Ibu Suli beserta jajaran. Iyo. Iyo. Cuman ado, jangan bobo, dak, eh? Iyo, kito begilir sampe jam 5 kalu kagek ado instruksi dari tuan rumah. Iyo.